سلام تغطاتلت نايز channel كما يتخونو سنة كتكونو ناي وتر من يوتيو مجمريا بروخ سنبتي قبرلا نابلكو نايلو مارستي برتعز بالعرساتنا هنري مغنياتو درجة تاو كونتات ناي عالمنا بفلا يا بيروبا ناب حدا غنيا كونتات يخيط كمزلو زتن بكونتات كنرينا تارستي بزعبا قبرش براو مدقعتي أبكتما موسكو راشا زقات أمينيرو إزي مدقعت زي من يجيرو كابا يستبقسين من تاي علامايو استفلالي حبريتا كوهب جمير له ولا بقات تزقبر زلو مصنعتين تزيت ودي بزحات كادنتي مدقعتي العلميتن سلاسان سلستن راشاويان زغتله قبر شبراو مدقعتي اتم نعوز فصوم تتحيزو مالو إذا مال الدماء بزو حبريتا كوتس جمير له بعجي دماء زعبي حبريتا قلتيف كوتس ايكون مغنيات راشا سقم تغطو سلت دالي نت حبريتا سلي حبريتا سلزغنه دقخو صوي كلوني فلاديمير بوتين ون بزعبو مغلص يبلو سو انتاينا نرزلنا إذا كنا تعت إذا كجاتم كم زغل ببزح من جدي تتحبير نيريو سليان أمريكا فليت أمني راشا حبيرو مني رمز بحال زربالو ناي سي آي صراحة تنيا زنبري كل ناي سليان ناي سي آي زنبر أمريكا وبزع بس كنا تعت تزاربون كسمينا بزحات إكسبرتس نز كنا تعت زدما كساع كندي حدا جنيا كون كم زغل يقولت له بكل من جدي كم فتشينا زارسزي مغنياتو اتمعراباو ميديا كسمعوا يوم كساع كندي يوكرين كم زي فصمتو امريكا كم زي عباي دلعي السلام نراشا كم زي حبرتان كم زي حبابرتان يوم زي نغرو زلو ما تحسوتناتهم سي دحر كوفيد سمني كامنهم they really have a problem تهزبناتهم كامنهم هيكلني زلو بزوانتي مغنياتو نسب حدا غزي ثلاثه غزي ثلاثه غزي خط عشوه دخل مال كخط عشوه غناي دخلني خاصو so much about this بزوح كنرينا please like قبرو support قبرو مجمريا اسكي بتناي راشا أنزق برزلو تي كونتات exactly حجي زقات بزلو نجمر. Russians brought flowers to the Crocus City Concert Hall to pay their respects to the 133 people killed in a gruesome terror attack claimed. قنو إيرترا بريزنت سياسنا بوتين زخدي فول الملختلو سنهيلنا كروينا. Candles and flowers were laid in memory of the victims at monuments across Russia and at Russian embassies abroad. Mourners hung flowers on fences and by. So, نتهم بزحان دبتاوي قبر الشبراء ومدقعتين نزموتو هزب راشا بكل مداي عمباباتاتن نزخرهم شمعان كل كم سراي تهاجر دماء زامعات زيا بفولو يمعالت حزن إلى عوجات خمزة نزا سنبت مالتيوم بحق الشوك زقبري اب تاريخ ناي راشا كم زقلت وزلو كابكو تشحن أربعة تزعبي كالاي تزعبي ويكا تزعبي قبر شبراء مدقعتي زور دومي وزي كونتات زدما exactly تهاجر اب كما يكونتات كالاي زقاتم زلو in an address on Saturday. So زي كاب كونت باكجراوند اسكن مالس انتاي بلو قدم بناي راشا نجمر. Cross line now to political consultant and human rights defender Arnold Devler. He joins me right here in the studio. It's nice to have you join me. Welcome. Now, President Putin has confirmed the fact that there's a link to Ukraine as far as this attack is concerned. Washington has said there's no evidence of Ukrainian involvement in it. Kiev has also denied any involvement. But what are your thoughts generally as you follow up and you listen to all the reports coming out from this? So, زي ما تكعتي مسقاتمي أوش تساعد زخون جزية أمريكا يوكرين أبيد إذا مزي ما تكعتي زي يوكرين إيد كم زي بالله وينعوز جلس حبريته هم زي رخبو تزارب جميرة ملك سراغ مباسي بعلو يلف علف كم زي بالويو راشا تمتكعت انت قاتي مهالو بعلا مساعة جيرا من يجير ومن يقبرون نسوم يمكو قبروا زغلو سيجي تايزة بأمريكا بزعبا من كم زقبرو قد زارب من كم زي قبرو قد زارب جميرة من كم زقبرو تفلت يا تفلت خينا دما انت ايد نير وايت حتو سلياني امريكا فلوس زغوني فلت نير بلا بلا يكون ما بزحتهم تم ايسيس بحالو بس امريكا ركب زلومي انا يكون كوني لكم دونالد ترامب زبالي ايسيس بحال امريكا مسرتو اورجانيزيشن مخانو بعلم امريكا سلياني امريكا مسكروا حقي قال لك فالو امريكا مسرتاتو قال لك فارد ما اسرائيل سلازي اذا كنت زي انت فليت اما خينا مزقدا دايو اوريدي دي هذا الانفورميشن بخناتو ابت بلانتينج ابت ناتو محدره كم استقبر زي حجي نريو زلنا متقعت دما هنا كن سمعينا كم زي فلوينا اسلمنا اخررت كوينوم نفسهم زقتلي كون زيهم بغنزبيهم تعسيبهم غنزبو سيدم قتيلهم نابي خي خاد منيرم ناب يوكرين كهاد متتحيزو بنسمينا تنيلا Investigation and findings. Well, to be sure, I want to express my condolences to the Russian people for this tragedy. And, well, what can we say? The investigation is developing as we speak, so
we don't want to get too rushed in judgment and trying to determine what really happened. Suffice it to say that the American somehow seemed to express, according to them, that there was real danger as early back as March 7th. And so we can only speculate as to why whatever information they may have had was not transferred and communicated to their Russian counterpart. That's the number one point. The second point is the somehow coordinated condemnation of countries forming the collective West in as far as blaming Daesh or the Islamic State for that matter. So ሕጂ እንታይ ንርኢ ኣለና መስለኩም ኣብዚ በቲ ሓደ ኣሜሪካ ሓበሬታ ከም ዝነበራ እዩ ዝንገር ዘሎ እቲ ሓበሬታ ኤግዛክትሊ እንታይ ዓይነት ሓበሬታ እዩ ንመኸመይ ከምኸውን ዝኽእል እዩ በንጻሩ ዋላ እቲ ሓበሬታ ራሻ እውን ኦልሬዲ ስጋት ስለ ዝነበራ ሴኪሪቲ ናታ የዕዚዛ ነይራ ኣብቲ ሞስኮ ኤርያ ዝበሃል ግን ከምዚ ዓይነት ግብሪ ሽበራ መጥቃዕቲ እምኻ ሲቪላ ቦታ ከቢድ እዩ ክትቋፅሮ ከቢድ ምዃኑ ክትቋፅሮ ተደሊኻ ናይ እስራኤል ሓበሬታ ክትሰምዕ ትኽእል ኢኻ እቲ ሓማስ መፅኡ ናብ ዓለም ዝፀንዐ ዶብ ዝበሃል በቲኾም ኣትዮም ንሸውዓተ ሰዓታት ክሳብ ዝገብሩ ግብረ መልሲ ሃቭን ዋይ ኢትስ ኣናዘር ስቶሪ ግን እንታይ ማለት እዩ ከምዚ ዓይነት እቲ ፖሊስ ኣብዚ ድሕሪ ሰዓት ይመፅኡ እቲ ከምዚ ዓይነት ክጋጥም ከሎ ከምታ ብሆሊውድ ፊልም ዝርዮ ሰብ ኣጋጠሙ ሰበላ ኣብ 5 ደቂቃ ጅጅ ኢሎም ፖሊስ ዝመፁ ከምዚ ዝበሃል የለን ኣብ ሪያሊቲ ብዙሕ ፀገማት ዘጋጥም ሰብ ኣብ ስራሕ ከይፀንዕ ይኽእል ገለ ነገር ብዙሕ ነገር እዩ ዝጎድል ክሳብ ዝበጋገሱ እቶም ፖሊስ ነቲ ኦርጋናይዜሽን ፕሮቶኮል ክሳብ ዝሕልው ከቢድ እዩ ኤኒዌይ ሰዓት ደንጉዮም እዮም መፅኦም እቲ ዝተገበረ ሓደገኛ ግብረ ሽበራ ድማ ይስተረና እዩ ዘብል ናይ ብሓቂ ዘሕዝን እዩ ኣብ ሆል ንዘለዉ ኣቢሎም እዚ ነገር እዚ ግን ኣቐዲሙ እውን ክግበር ከም ዝኽእል ኣሜሪካ ተዛሪባ ነይራ እያ ጽንሕና ንሪኦ ኢና Before any kind of again conclusion to the investigation was arrived at. And last but not least, I would say I would point out to the somewhat ominous threat uttered by Victoria Nuland shortly before she departed. So እዛ ዝብላ ዘሎ ቪክቶሪያ ኑላንድ ትበሃል እታ ናይ ስቴት ዲፓርትመንት ነቲ ናይ ኩናት ናይ ዩክሬን እትመርሕ ዝነበረት ወይ ከዓ ንሳ እታ ዳይሬክተር ናቱ ነይራ ስለዚ ሓንቲ ካብቶም ነቲ ውግእ ክቕፅል ኣለዎ ጥራይ ትብል ዝነበረት እያ ቅድሚ 3 ሰሙን ድዩ ዋላ ቅድሚ ወርሒ ዝበለቶ እስከ ንስማዕ እዚ ዘረባ እዚ ቅድሚ ወርሒ ኤግዛክትሊ እያ ተዛሪባቶ ነይራ ኣብ CSIS ዝበሃል ኣብ ናይ ሓደ ሪሰርች ኢንስቲትዩሽን Center of Strategic and International Studies ኣብኡ ዝበለቶ ስምዕዎ ምዚ ሕጂ ዝኸይ ዘሎ እዛ ቪድዮ እዚኣ ቫይራል ኮይና ኣላ ቢካዝ እዚ ነገር ከጋጥም ምዃኑ they were speaking about it. With this money, Ukraine will be able to fight back in the east, but it will also be able to accelerate the asymmetric warfare that has been most effective on the battlefield. And as I said in Kyiv 3 weeks ago, this supplemental funding will ensure Putin faces some nasty surprises on the battlefield. So exactly, Putin had a nasty surprise ከጋጥሞ ከም ዝኽእል ኣብ ባትልፊልድ እያ ትብል ዘላ ኣብቲ ባትልፊልድ ዝኾነ ይኹን surprises የለን they being beaten ይሰዓሩ እዮም ዘለዉ ዩክሬን ኣሜሪካ ምስ ትቑል ሓገዛታ እውን ካብቲ ልክዕ ኣብቲ ዘድሊ ዓውደ ውግእ ትዕወት የላ ሕጂ እንታይ እዮም ክገብሩ ዝፍትኑ ዘለዉ ነቲ ዳይቨርሽን ነቲ ህዝቢ ራሽያ ኣብ ውሽጢ ሽበራ ክፈጥሩሉ ይፍትኑ ኣለዉ እዚ ከዓ እዚ ሕጂ ዝረኣናዮ ፒርሊ ኣብ ናይ ሲቪላዊ ቦታ ኬትካ ዝተገብረ ማለት እዩ እዚ ዝተገብሩ እቶም ዝተሓዙ ስእልታቶም ኣብዚ ተምፅኦም ዩቱብ ስለ ዘይፍቀድ እምበር ኩላቶም ብብሩታሊ ሒዞም ንገሊኦም ኣላፋሊፎሞም እዮም ብገንዘብ ይሰርሑ ከም ዝነበሩ ንዑ ሃሪሞም ድማ ንዩክሬን ክሃድሙ መኪና ሒዞሞ ዝነበሩ ታርጋ ናይ ዩክሬን ዝነበሮ ስለዚ ሙሉእ ብሙሉእ ርግፀኛ ኮይንካ ምስ ዩክሬን ርክብ ኣለዎ ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ግን ኢንፋክት ቀልጢፎም ዘይሓዝዎም እውን ኣብዚ ቀረባ ወፂኡ ዝነበረ ሓበሬታ እዩ ቀልጢፎም ዘይሓዝዎም ናበይ ገጾም ክሃድሙ ይኽእሉ ክፈልጡ ስለ ዝደልዩ ዝነበሩ እዩ ስለዚ ንነዊሕ እዋን ከም ዝሃድሙ ገይሮሞም ልክዕ ናብ ዶብ ዩክሬን ቅርብ ክብሉ ከለዉ እዮም ሒዞሞም ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እቲ ስትራቴጂ ዝገበረ ጌርካ ናብ ዩክሬን እዚ ኩሉ ምዕራባዊ ሚድያ ሕጂ ስምዕዎ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ እዚ ከዓ እንታይ ክነግረና እዩ ሓደ ካብቶም ናይ ምዕራባውያን ሚድያ እዚ ፍራንስ እዩ ናይ ፍራንስ ሚድያ እዩ ተመሳሳሊ ኩሉ በቃ ከመይ ዩክሬን ኢዳያ ተወትሉ እዚ ጉዳይ እዚ ስምዕዎም ሕጂ ካባቶም እዚ ከዓ ንምንታይ ኢና ንሰምዖ ዘለና ኣብ ካልእ ዓውዲ እውን ክሕስቡ ከለዉ ከመይ ዓይነት ባህሪ ከም ዘለዎም ንክትፈልጡ ምክንያቱ እዚ ኣብዘን ዝሓለፈ 4 ዓመት ብፍላይ ካብ ኮቪድ ዝጅምር ተሓሶት ናቶም ኣሰልቺኒ ኣነ ከማይ እንትኮንኩም ድማ ኣሰልቺኩም ኣሎ ብተደጋጋሚ ከመይ ገይሮም ንሰብ ከተሃልዩ ንረይዎ More on this, I'm joined by our international affairs commentator, Douglas Herbert. Doug, hello. Hello, Allison. Russia clearly trying to blame Ukraine for this. Why and on what grounds? Yeah, because it does not, it seems to be a rather heavy problem. So,
propaganda lift to connect the Islamic State group with Ukraine. So you so እንታይ ዝብል ዘሎ መጀመርያ ትሕቶ ከሎ ከበይ ዩክሬን ምስ ጉዳይ እዚ እንታይ ዲያ ዩክሬን ምስ ጉዳይ ምስ ግብረ ሽበራ እዚ ካብ ልቦም ዝጸልዎም ኣብ ዘዋን ዝንራሻ ዩክሬን እዮም እዚ ዩክሬን ከበይ ጌርካ ከን ዩክሬን ኣብ ውሽጢ ሰዓታት ኣብ ውሽጢ let's say 10 ሰዓት 20 ሰዓት ድሕሪ ግብረ ሽበራ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ሲም ሰባት ስለዚ ከመይ ጌርካ ንዩክሬን ዩክሬን ጌራቶ ዳይ ገበረትን ትመጽዓቲ ከይተወለድ ከይተወደው ከሎ ሓደ ቀዳማይ ኣብ ራሽያ መጥቃዕቲ ክገብር ዝኾነ ሰብ ንኣብነት ሓደጋ እንተፈጺምልካ እንታይ ክትብል ታይም ዝብልካ ፖሊስ ንመን ትጥርጥር ብልካ ትጥርጥሮ ሰብ እንታይ ዓይነት ሰብ እዩ ሓደ ዝጸላካ ካልኣይ ሕማቅ ክገብረካ ዝደሊ ሕማቅ ክገብረካ ድማ ዓቕሚ ዘለዎ ሓገዝ ዘለዎ ሰብ ተኮይኑ ንዑ ኢኻ ትጥርጥር መጀመርያ ተዲኻ ኣለካ ገሊኦም ኣለዉ ንኣብነት ንእሽተይ ቆልዓ ኣብ ከምዚ ተባይስን ነይሩ ኢልካ ትጥርጥሮን ኢኻ ምክንያቱ ዋላ ሓሪቁ ነይሩ ተኾነ ዓቕሚ የብሉን ከም ዝገብር ስለትብል ስለዚ ዩክሬን ነዚ ነገር እዚ ቀዳመይ ትቅጥርጠር ትኽእል መን እያ ከመይ ጌርካ ንዩክሬን ራሽያስ ንዩክሬን ከመይ ጌራ ትጥርጥራ ኢሎም ሲ ኣብ በቃ ይዛረብ ኣለዉ እቲ ፕሮፓጋንዳ ናቶም መሊስ እቲ ሓቂ ይነግረካ ተዲኹም ኣለዎ ምክንያቱ ኣብ ኖርማል ኩነታት ናይ ኖርድ ስትሪም ፓይፕላይን ሲ ራሽያ ሃሪማቶ ይብሉ ነይሮም በዓል እዚ ሕጂ ራሽያ በዓላ ሲ ነቲ ናብ ንሳ ቢልዮንስ ከፊላ ዝሃነፀቶ መስኖሲ በዓላይ ሃሪማቶ እንታይ ማለት እዩ እቲ ነቲ ሰብ ንምድንቋሩ ክሳዕ ክንደይ ተበጊሶም ከም ዘለዉ እዚ ሚድያ እዚ ነዚ እናተኸታተለ ሕጂ ክንደይ ምሁር እየ ዝብል ሰብ እውን ኣሎ ክገርመኩም ኣብ ሓንቲ ኣብ ዝሓለፈ እዚኣ ከም መብርክባኩም ኢሎን ማስክ እንታይ ኢሉ ኣብ ትዊተር ፅሒፍ ነይሩ ኢሎን ማስክ ኣብ ዓለምና እቲ ዝበልሐን ሞስት ድሃብተመ ናይ ዓለምና እዩ ናይ ተስላ ናይ ስፔስ ኤክስ ኣነ ዝገርመኒ ኢሉ ክንደይ በላሕቲ ምሁራት ሲኢሉ ንሜይንስትሪም ሚድያ ይኣምኑ ሜይንስትሪም ሚድያ በዓል እዚኦም ማለት እዩ ነዞም ቢቢሲ ዲ ሲኤንኤን ኣሚኖም ሲ ሓቂ ይዛረቡ ኣለዉ ኢሎም ንዖም ዝኽተሉ ሰባት ርኢ ኣለኹ ኢሉ ሓደ ግዜ ይኮነ ሰለስተ ግዜ ፅሒፍዋ ኣሎ እዚ ኣብ ትዊተር I'm always getting shocked ብጣዕሚ ሾክ ዝኸውን ወይ ከዓ ዝስንብት ዘለኹ በላሕቲ ሰባት ኣብ ናሳ ዝሰርሑ እዮም ኣብ ገለ ዝሰርሑ ሲ ሲኤንኤንን ቢቢሲ ዝበልዎን ኣሚኖም ሲ ምሳኻ ይካትዑ ኢሉ ሓቂ ድማ ክንደይ ኣለዉ ምሁራት ሶርስ በቃ ቢቢሲ ኢልዎ ሲኤንኤን ኢልዎ እዚኣቶም ቶም ናይቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ፕሮፓጋንዳ ዝገብሩ ሳቶም እዮም ህያው ኣብነት ኣብ ኮቪድ እንታይ ይብሉና ነይሮም ማስክ ሰይፊ ይብሉና ነይሮም ኣይኮነን እቲ ቫክሲን ሙሉእ ሰይፊ ንኮቪድ ከሕውየካ እዩ ሕማም የለን ይብሉ ነይሮም በዓል ቢል ጌትስን ኩሎም ኩሉ ሓሶት ኮይኑ ተሪፉ እቶም ዘይተኸተቡ ካብቶም ዝተኸተቡ ዝበለፀ ናይ ሰርቫይቫል ዕድል ኣለዎም ተባሂሎም ዋይ ኩሉ እዚ ፌኪ ነይሩ ንገንዘብ ንረብሓ እቲ ፋርማሲውቲካል ኢንዱስትሪ ኣብ ውሽጢ ዓመት ኢንጂነር ገይሩ ኣብ ካልእ ግዜ ምናልባት እዚ ሓበሬታ ዝክተውፅኦ ስለ ዘይደልዩ እምበር መድሃኒት ነይርዎ እቲ ሕማም ዘገቲ ኮቪድ ሰብ ይቐትል ነይሩ ሕማም እዩ ግን መድሃኒት ነይርዎ እዩ ኮለ ገና ቅድሚ እቲ ክታበት ዘምፅዎ ብዝነበረ መድሃኒት ክትሕክሞ ትኽእል ኢኻ ንኣብነት ህንዲ ነቲ ናቶም ናይ ኣሜሪካ ናይ ኤውሮፓ ናይ ተኸተልቶ በቲ ዝነበሮም መድሃኒታት ይሕክሞ ነይሮም ብዙሕ ሰብ ድማ ድሒኑ ኣብ ስፔን ከምኡ ስለዚ the real ፋውች ትብል ኣላ ብአርኤፍኬ ዝተፃሕፈት መፅሓፍ ከይትኩም አንብብዋ ክሳዕ ክንደይ ድራማ ከም ዝሰርሑ ነቲ ኮቪድ ነቲ መድሃኒት ንኽሸጡ ቢልዮንስ ንኽእትዉ ድሕሪኡ ወላ ሓንቲ ቁም ነገር ዘይብል መድሃኒት ከም ዝነበረ እውን ይግለፅ ክሳብ ሕጂ ትዘገርም ክሳብ ሕጂ ነቲ መድሃኒት ዝወስዱ ሰባት መላዎም ጥራይ ሓንቲ ግዜ ከጋጊኹ ክኽእሉ እዮም ግን ገለ ሰብ ጠቕላላ ከም ኣምላኽ ስለ ዝኣምኖም ነዚኦም እጂ ንምንታይ ከምኡ ዝዛረብኩም ዘሎ መብዛሕትኡ እቲ ዝዛረቦ ትርጉም ስለ ዘይብሉ ፕሮፓጋንዳ እቲ ራሻ መፅናዕትና ገበረት ንጥርጥሮም ሰባት ኣለና ንዝበልዎ ፕሮፓጋንዳ ኢሉ ይዛረበሉ ኣሎ propaganda against Israel. I'd ask, why is Russia doing this? Why is it going through the motions of this virulent, what appears to be a virulent disinformation campaign to sow confusion and doubt and to raise all sorts of theories? Well, two obvious reasons are Russia clearly failed to prevent this attack. There have been past attacks in Russia over the past, in recent years. This is the worst in over a decade. And the security forces, despite clear warnings, the U.S. Embassy 2 weeks ago put out a warning. Clear warning. It's disgusting. It's really ማለት ዝኾነት ሃገር ፈረንሳይ እንትኾነት ክንደይ ግዜ መጥቃዕቲ ወሪድዋ ኣሎ ቴሮሪዝም ክትከላኸሎ ከምዘይ ትኽእል ይፈልጥ እዩ ግን ንራሻ ክኽፍእ ስለ ዝደሊ ራሻ ድማ ኤቭሪ ራይት ኣለዎ ንዝኾነት ሃገር ክትጠርጥር ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ ወሪድዋ ኣሎ ኩሎም እቶም ፀላእትናታ ሓደ ብሓደ ክትሪኦም እያ እንታይ ከይብላ ኣሎ ትዘገርመኩም ኣይሲስ ከም ዝፈፀሞ ንዖም ይምሕለሎም how do you know ክሳዕ ክንደዚ ትምሕለሎም ዳ እቶም ዝተተሓዙ ዝብልዎ ዝነበሩ ንዩክሬን ይሃድሙ ነይሮም ብኣካል ከም ስራሕ ማለት እዩ ስለዚ ናብ ዩክሬን እሞኻ ዝለዓለ ሚሊታራይዜሽን ዘለዎ ኣፅዋርን ገለን ናይ ራሻ ዘለዎ ናብ ዩክሬን ክሃድሙ ከለዉ ብኡ መንገዲ በዚ ክትመፁ ትኽእሉ ኢኹም ተባሂሎም ስለ ዝነበሩ ጥራይ ዝብል ዘለቲ ቲዮሪ
ምክንያቱ ሴፍ ስፔስ ተኸፊትሎም ስለ ዝነበረ ኣብዚ ተበፂሕኩም ካብ ዝኽንወዘኩም ኢና ስለ ዝነበረ ኩሉ ነገር ኮኦርዲኔትድ ስለ ዝነበረ እቶም ሰባት ከም ዝበሎ ምፅእ ምስ በሎ ፓስፖርት ከም ተዋሃቦም ዘይጠቅም ገንዘብ ንክኽፈሉ ኢኻ $5,000 እዮም ክኽፈሉ ተሓሲቦም ነይሮም ነዚ ኩሉ ቅትለት ፈጢሞም ዘለዉ ሰብ ንገንዘብ ክብል ክሳዕ ክንደይ ክፋእ ክገብር ከም ዝኽእል እዩ ዝነግረካ again እነዚ ዝብሎ ዘሎ ሰሚዕኩም ኣለኹም ንመለስ እስከ ሪል ኣናሊሲስ እንታይ ይብልዎ ነዚ ክንርኢ So Scott Ritter weapon UN weapon instructor of America دما أبو وتدراوكي لازم نبري سمعوا بزعبة زكونتات كم يزار. The Russian intelligence and security services will get to the bottom of this, but let's talk about that aspect that the attackers were fleeing towards Ukraine. You know, there has been some talk here in the United States. The U.S. government has indicated that the Islamic State has claimed responsibility for this attack, and the U.S. government gives credence to those claims. But you know, at the end of the day, people of violence always tends to navigate towards their true north. And what I mean by that is, let's take a special forces team operating behind enemy lines. If they're compromised, they try to go home. They try to escape and evade towards friendly lines. ISIS has loyalty to their perverted version of religion, God. Their true north is to become martyrs. So this is a very deep analysis. Scott Ritter. እስከ ደሓን በቲ ዘረባናቶም ንውሰዶ እቶም ዘጥቅዑ ዝነበሩ ሲ ጂሃዲስትስ ወይ ከዓ ኤክስትሪም ቴሮሪስትስ እዮም ወይ ከዓ ናይ ሃይማኖታዊ ግብረ ሽበራ ክፍፅሙ ዝደልዩ ዝነበሩ እዮም መብዛሕትኡ ግብረ ሽበራ ዝፍፅም ኣብ መወዳእታ ናብቲ ላዕለዋይ ሰሜኑ ወይ ከዓ ላዕለዋይ ሓይሉ እዩ ዝሃድም ኢሉ ንኣብነት ሪል ጂሃዲስትስ ወይ ከዓ እቶም ናይ እስልምና ቴሮሪስትስ ንብሎም ነቲ መጥቃዕቲ ምስ ገበሩ ናብ ኣምላኾም እዮም ተፈንጂሮም ዝሞቱ ቢካስ እቲ ዝገብርዎ ዘሎ ነቲ ዕላማ ዝኣምንዎ ዘሎ ስለ ዝኾነ ናይ መወዳእታ ኣይሃድሙን እዮም ኣብታ ዘለዋ ቦታ እዮም ዝሞቱ ብዙሕ ግዜ እዚኣቶም ድማ እቲ ዝኣምንዎ ኣበይ ምዃኑ ነጊሮምና እዩ ዝብለኩም ዘሎ ስለዚ ኣብ መወዳእታ ታፍ ደጥሩ ምስ መፀት ኣበየ ክድሕን ዝኽእል ዝብል ግምት እዩ ዝወስድ እታ ተድሕኖም ቦታ እታ ፕሮሚስ ዝኣተወትሎም ቦታ እያ በዚ ንሃይማኖታዊ ዕላማ እንተኮይኑ أملاخ يتنات كم عقبي نزيهم جن يوكرين يعني رام عقبي تو مغنياتو الكنوتات مستنكرة اتحق إنيا منيو اللي يخونيرو سلة دفلتي زبلزلو. So this is a very deep analysis. To navigate home to heaven, but that's not what these terrorists did. Their true north was Ukraine, and they were navigating towards Ukraine, and that's all we need to know about this. This was an attack that was linked to the ongoing conflict in Ukraine. Who is behind this attack? Who the masterminds are? The Russian security services will find out. But whoever they are, they reside in Ukraine. Exactly. So, من مخانهم انتايو سلطانهم انتاي علامهم اتي نتي investigation حزام مزالو راشاوين فلت وين نتوم سبات حزام ممسلو زلو درو مبزحتهم تتحيزامهم تي حبريتها دما كزرقحي مالتي of course to the bottom it exactly نبتلع عليك تبصحي تخلي غمانياتو نلع على خدوات كم زي تخلي غيرهم مزلويم ስለዚህ already indications አሎ ትኩነታት ድማ ካብ ራሻ ክብገስ ከም ዝኽእል ኣሜሪካ ድማ ኣብኡ ኢድ ክትእትኹም ትኽእል ብዙሓት ናይ ስልያ ኪላታት ክልተ ሰለስተ ግዜ ተረኺበ ከስማዓኩም እየ ምክንያቱ እቲ ዘረባ ካብ ብቅዓት ዘለዎም ፅኢልካ ናይ ቲቪ ፓንዲትስ ሰብ ፅሒፉ ዝሃቦም ንዑ ቱት ክብሉ ዝውዕሉ ኣብ ሲኤንኤን ቢቢሲ መፅኦም ዘይኮነሲ ሪል ሚሊታሪ ዓቕሚ ዝነበሮም ነቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ድማ ሓሳቡ ምዃኑ ዝፈልጥዎ መሳርሕናቶም ስለ ዝነበረ let's go to Scott Ritter ካብ ድማ ናብ ናይ CIA operative ዝነበረ ሌሪ ጆንሰን ንኺድ so ሌሪ ጆንሰን ናይ CIA ኣባል ዝነበረ እዩ ብዛዕባ እዚ ኩነታት እዚ ክዛረብ ከሎ እስከንስማዕ እዩ We've learned that there was a terrorist attack in Moscow, and Medvedev has said that if Ukrainian officials were involved in this terrorist attack, they will be mercilessly destroyed. And do you find this terrorist attack as the same as we have been witnessing during this conflict with Daria Dugina? Do you see this as a terrorist attack linked to Ukrainians? I think it's highly likely that it is Ukraine for one reason. Within an hour and a half of this incident happening, the U.S. State Department came out and issued the following. They said, this was not Ukraine. How in the hell do they know that? Think about it. We still don't know what particular types of weapons. So, እቲ እዚ ናይ ስልያ ኣባል ናይ CIA ናይ ኣሜሪካ ስልያ መርበብ ዝነበረ ሌሪ ጆንሰን እንታይ ይብላ ኣሎ እዚ ኩነታት እዚ ዩክሬንን ኣሜሪካን ኢድ ከም ዝነበሮም ባዕሎም እዮም ገሊፆምልና ኢሎም ሓደ ሰዓት ድሕሪ እቲ መጥቃዕቲ
من يجيروا أنت يجيروا أبزي في اللي تقولوا زنبرة مدرخ يوكرين إيداي نبران كم لجميرو سراغ ما بعلو اللفها لفز بلوسي إيد كم زي نبرة ما يركب ليكا مزبعتي ويكايتي انفستيجيشن كي تودخل له كم يركب ليكا اسخاز قبر كاتو خين كاتري كم زي عينت نجر ملو كونفيدنت خين كاتزارب ما هاك تماغوت سخاي كون كانت مزعتك هيدو زلا نسخاي كون كانت انفستيجيشن تقبر زلا ملو كونفيدنت خين كزارب زغل نتو كونتات زفلت راي نتو كونتات زفلت ما زغبر تراي ترجم لهم بما عدقت فلطي تخلي انا زكونات هذه اورجنايز ام مغبار ايت سلازنا براي ስለዚህ زكونات هذه ما مليسو زتحلالخ لتعلمنا دما ناب حدقا وزاز خل مخانو اجي اكال نايتي مربب سلازنا براي ينذكر زلو and explosives were used in the attack. We don't know how many attackers there were. We still don't know how many were killed and wounded. And yet the State Department knows that it was not Ukraine. So earlier today, and maybe it was late last night, there is one of, I call it the CIA-sponsored open source intelligence propaganda site, OSINT Defender. You know, they've always been sort of a mouthpiece for the intelligence community. They put out the following. Members, and I'm quoting now, members of the U.S. National Security Council and the White House have reportedly started to become increasingly frustrated by, quote, unauthorized brazen actions, end quote, taken by Ukraine against Russia, including the recent campaign of long-range drone strikes having targeted at least 25, and it goes on. Well, the fact that that's getting put out now through the CIA front, that's what I believe it is a sign that the wheels are coming off the policy in Ukraine. So, بزح ملكتات ويكا متنبيه كنتات كم زلو بس أمريكا كونكتد نكون تي أمريكا سليا ومربب حبريتات نزي كم زي عينت كنتات كون زغل كأنجد دليلو تسوم سبونسرز قبرو ويب سايت نيسليا وحبريتات زوصلو أبون تمساسالي حبريتات يوصل سلازلو أمريكا أب كم زي من قديك تعطو كم تغل ويدما نتي كم تي فيكتوريا نولان تبلو زانهت asymmetrical ويكا بزلع على من قدك نسر حالو نخل اتي كم زي قبر الشبراء ومدك عتم الزخوني بمبال تزارب زلطانات جدما تم ساسالي اتي ازي قبر زلو امريكا اب كم زي داخلو تخم تغل كاب كل تسالستي sources كم سالكمي it's not just what one says or the other says بغير كاب بقول من قد اختري لك right that I think it is highly likely that Ukrainian intelligence sources or affiliates carried this attack out in Moscow. They may have been previously trained by the United States, particularly by the CIA, may have had. So again, نزو كنتات زي نا يوكرين إيد كله خمسغل highly likely لو زلا على تخول له بنا أمريكا سليا سلطنة أكلنا يوكرين إيد كم زلوا أبزو كنتات زي بزت أرات ريبلون بمبال ما دم تناوتي بلو. Another one زون حدوت هذا وكيل أنا أمريكا زنبري listen to this one as well. أزغا نمنتايو أب حدا مدمدم تا نخم بتصح حجزنا إليه زمتو زلوا سلمتاي أبزي channel ناتي credible sources لعلو كل دما بستفل عليه من قد check ساب زي قبرك نحد السترة أمين كمخات وتسيت يبلون تصبغونا يكونن نتسب دما تصبغ حبريتاي تبوني خاص لازم بكل معازن كريوكم. Thanks so much for having me on. Thanks so much for being here doing War Room today. This situation, number one, this is the worst terror attack in Russia since the Beslan school massacre all the way back 2004. That was Chechen members of Al-Qaeda, aligned with Al-Qaeda, that perpetuated that attack. Now today, or I guess last night I should say, what we get out of Russia, this concert hall that's attacked within a 2-week window after the U.S. State Department specifically put out a cable to Americans residing not just across Russia, but in Moscow, where they directly stated extremists are planning to attack a concert hall. They specifically use that. Usually the State Department, when they put out warnings, it doesn't have that level of specificity. And so my question is... So, زي قد ما خليته سو من عبيلو حدا كابتي زتن بحلقة أمريكاي كم زنبرا specific زخوني حبريتا يهب كم زنبرا أبي ناي كونسرت وطاتات قلمله حدا جا حقاتهم كم زخل كسع كندو specific زخوني حبريتا كركباي كل نجوم دي صار أمريكانز كم زي من البعض نسخة تسديد كاجل اللون ديوم أمريكا دين أمريكا تبل أمريكا كم زناتهم عد جيرهم زقل سوا أو سلة تسددوا ويدما تزعزن كفالة أوروبا خلون brain washing وكات حسبة أمرو أبرسهم سلزاتو تنا أمريكا all they say is all they talk أمريكا زبالته كله حق خوين تسمعهم كم تي لما ماسك زبالة مالتي so نتايم زو these are Americans already كنده حزب أمريكا fed up خويني بتنا أمريكا كايدا مهنياتهم كلام كلمة إسرع عمد يقول توباك شاكور كلا كابتن عبيت رابرز ويكا درفتنا يتسلمت أمريكا يلو they have billions for wars but can't feed the poor يلو
معاد جنزب نوجه ندخاز مجمع جنزب جن أي رخبوني يميلو معاد جنزب نشجر يعني نوجه نعجرجر نيلا ملا معاد جنزب برينت قبر خلو the same poor American أبصر جازلو homeless كوينهم زلو جزاسينهم شجر رخيبهم زلو نايدراج أديكس كوينهم زلو نعتاتهم نمتحنجن جنزب يبلو من ببال قليس أمني يروح جون كندي أمريكان لما بتي بوليسي ناي فورين بوليسي ناي أمريكا بتعب زحزنون إذا كنا تازن أمريكا نبزيد ليتو أمريكا كتقوم كلا بمسرتنا أمريكا قام مستنى علم نجارات إيديتون يزبل فيلسوفي نيروا أبناء علم إيديتوني نحنا نفسنا زخارنا هاجر كنكوننا أبقدينا علم إيدنا نحوسنا زبل نيروا انتخونه كابتي بريزنت سياس بزوج زي زقلته كبربعان حمشتن تحرتي كلا يكونات علم جميرم علم أبيدنا بزبل زنبع بوليتيكا نخل علم حوزه تولا أجرجر زقبرو مبزحت جبرش برامج كعتات زي جبرش براز بعض كونسبت نساتهم زتاتات هو مخانم مغنياته بزي حمام تفتر مدهني تحس كادمات مت مدهني ناتهم تاين الحمام تي جبرش برا أسوار هبوه وجي جمر أجرجر جمر أتمنى سدما بزح حيال أسوار كابوم يجزء سلزي شجر فتيركا مفتح بعال خاطكم مفتان مالتي طاب كل تيد ما تخسب this is a philosophy مالتي نشتي نسمعيه and then نبكال professor كنسجرينا صبغير مبرك بنا. The U.S. State Department shared whatever intelligence they had at the time with Russian officials. If this truly was just an attack on civilians and the U.S. didn't have any information of that, surely you would share that off. I'm not sure, but we do know, Steve, that over the past few weeks, I've been coming on War Room. I've been saying this on Human Events Daily. I've been going on Alex Jones and saying this, that I believe that Ukraine is moving into a period of a new phase of the war, the insurgency phase. And I said specifically that we are going to see terrorist attacks and insurgent attacks using false flag provocations, blame them on somebody else, say this wasn't us, we don't have any fingerprints on this, and that you would see those attacks taking place not just in Ukraine, but certainly in the Donbas region and then further back afield. So, just as evidence, is honoring President Obama. He is the founder of ISIS. He's the founder of ISIS, okay? He's the founder. He founded ISIS. And I would say the co-founder would be crooked Hillary Clinton. هلكم دونالد ترامب تحكي خمسة لا تدربي بيلوان دايز بلزلو تي ICC لهم كم مخنيازو تقوموا زلو مسراتناتو باراك اوباما بريزنت باراك اوباما نا امريكا زنبريو مختلناتو دماغ كون تخل تاناتو ستيت ديبارتمنت وي كان ستيت ديبارتمنت فورين مينستر زنبرت هيلاري كلينتون يم تلزياتهم كا كفال نايتي ديب ستيت بحال ريلي نايتي تلك بدحر مغارجا زما حدر كفالناتهم مخانو كساب حجون بزح يزرب لهم على باراك اوباما بزح ايد ابزناي فورين افيرس ناي وصاي هاجرات بوليتيكا بزح ايد كم زلوهم كساب حجي بزعبهم بزح صحفات يدوت عبد الله جو بايدن ون بدحر مغارجا ايد الو باراك اوباما زبل منالبات بزح زربالو سلازي السودان نغزيو نغدفو مزغزي هجي اب حد اكاديميشن بوليتيكانياتات وتدراوين كيلاتات سمينا اسكا ابز حد دكتور كزاربنايو سكولار مالتي بخمي ريو منالبات فليز بالت عزب تغنرينا. Russia has arrested 11 people, including 4 gunmen, suspected of carrying out the attack at a crowded concert venue in Moscow. Russian President Vladimir Putin has accused Ukraine of preparing a window to help the suspects escape. Meanwhile, Kyiv has denied any kind of wrongdoing. However, the questions being raised if Russia ignored U.S. extremist warning on the 7th of March. To talk more on this, we're now being joined by Dr. Gilbert Doctorow, international affairs expert, author, and historian from Brussels. Thank you so much for taking our time and joining us here on Beyond. My pleasure. Now, Dr. Gilbert, this is indeed a difficult moment for the Russians in the aftermath of the attack. What is happening, in fact, at this point of time is that Putin in his address has clearly stated that the individuals who have been arrested are being probed and they were heading to Ukraine, while Ukraine says that it has no involvement in the latest attack. What exactly is happening on ground? So, بحتر دبالة تي نتوكنتات كتقلت انها تحتونا تنتهي تبلدلا فلاديمير بوتين ابت مجلتناتو اتهم زتتحزو طرطرات بزخونه بزعبو كزارب كم زي دخل كم زي يله مخنياتو اتي انفستيجيشنز قبر زولو مصلحات زقبر زولا كل مرمرات زقبر زولو يقصن سلا زولو سرحو جن حدا كابت زرا خبو اتهم زهاد مزنبرو ناب يوكرين قصم كهادمو كم ستحزو قليص نيرو سلازي طرطرا خم زلوهم مس يوكرين ركب كلهم كم زخل قليص نيرو ازخ انتاي ركبالو يوكرين قن تقلالا ركب يبلنا نبللو بخمي تقلصو تبللا هج. The information available is open to various interpretations.
The United States line, which you have mentioned, is that there is no connection between Ukraine and the attack. To support that, they point to the claims by ISIS that they were responsible. They also cite the fact that they have warned the Russians in advance. Right. But the notion that these are exclusive causalities is wrong. They are completely complementary causalities. The ISIS organization, which is said to have been involved, ISIS-K as it's called, Khorasan, they have every reason to have used Ukrainian support to succeed. The Financial Times tells us today that there were several attempts by this very same extremist organization to stage terror. Exactly. داي زبل زلو. እቲ ኩነታት ምስ ኣጋጠመ ኣሜሪካ ዝሓበቶ መግለፂ ሓደ ንራሻ መጠንቀቕታ ሂባታ ከም ዝነበረት ካልእ ምስ ዩክሬን ርክብ ከም ዘይብሉ ኣይሲስ ዝበሃል ኦርጋናይዜሽን ከም ዝገብሮ ዘሎ እያ ትገልጽ ዘላ ዩክሬን ከምኡ ድማ ኣሜሪካ ኢድ ኣለዎም ወይ ምስታፍ ኣለዎም ዝብል ግን ግዴታ እዩ ክመጽእ ኣብቲ ኢኩዌዥን ይብሎም ኣሎ ካልእ መጽሔት ኣብ ዋሽንግተን ፖስት ኣውፂዎ ዝነበረ እንታይ ኢሉ ነይሩ ኢሉ እዚኦም ናይ ግብረ ሽበራውያን ሓይልታት ናይ ራሻ ብዙሕ ሓገዝ ብዙሕ ግዜ ፈተነታት ይገብሩ ነይሮም ኣይሰልጦምን ነይሩ ስለዚ በቲ ብቅዓት ናቶም ክገብርዎ ይክእሉን እዮም ነይሮም ነዚ ሕጂ ክገብርዎ ክኢሎም ዘሎ ሓገዝ ናይ ዩክሬን ይሓቱ ከም ዝነበሩን ደገፍ ይደልዩ ከም ዝነበሩን ኢንፋክት ሓደ ካብቶም ፈፂሙ ዘሎ ዝብልዎ ዘለዉ ምስ ግዜ ክወፅኡ ፅቡቅ ገይሩ ኣብ ትዊተር ወፂኡ ኣሎ ኦልሬዲ ግን ፅቡቅ ቨሪፋይድ ንስኮነ ክነምፅኦ ኢለ እምበር ናይ ዩክሬን ሰራዊት ዝነበረ ምዃኑ ኣብ ዩክሬን ሰራዊት ዝነበረ እዞም ኣይሲስ ዝበሃሉ ክፋል ናቶም ኣብ ዩክሬን ኮይኖም ይዋግኡ ከም ዘለዉ ስለዚ ርክብ ኣለዎም ጥራይ ዘይኮነሲ ዳይሬክት ሊንክ ከም ዝነበሮም እዚ ነገር እዚ ድማ ኣብ መወዳእታ ተጠምጢሙ ካብ ዩክሬን ዝተበገሰ ክኸውን ከም ዝኽእል ዋላ ዩክሬን እውን ብቅዓት ክህልዋ ከይክእልኒ ብድሕሪ መጋረጃ ኣብ 14 መደበራት ኣስኪሩ ዘሎ ኣቡ መን እዩ ሲኣይኤ ናይ ኣሜሪካ ስለያዊ መርበብ ስለዚ እዚ ኩነታት እዚ ድማ እቲ ናይ ኣሜሪካ ስለያን ናይ ራሽያን ድማ ፅቡቅ ገይሮም ስለ ዝፈላለጡ መን እንታይ ክገብር ክእል እንታይ ዓይነት ምልክታት ዝጥቀም እቲ ሲስተማት ንኣታቶም ኤኒዌይ እቲ ኣሜሪካ ተቐዳዲማ ንዩክሬን ከተውፅኣ ትገብሮ ዘላ መመሊሱ ነቲ ኩነታት ሓቀታት ዘግህድ እምበር ንዓነ ዩክሬን ካብቲ ኩነታት ከተሕና ዝኽእል ኣይኮነን ይብላ ኣሎ First attacks in Western Europe and they failed. It's understandable. They had no local partners to help them. In the case of Russia, they had a local partner. They were the Ukrainian intelligence operatives based in Russia, and there are many of them. Right, Dr. Gilbert, you speak of how... ካልእ ድማ ኣብቲ ራሻ ኣትዮም ዋላቶም ግብረ ሽበራ ባዕሎም ዝኾነ ክገብሩ እንተደልዮም ዓቕሚ የብሎምን ምክንያቱ ኣብቲ ውሽጢ ራሻ ዝሕግዞም ኣካል ስለ ዝስኑ በንጻሩ ዩክሬን ብዙሕ ስለያታት ኣብ ራሻ ውሽጢ ስለ ዘለዋ ብቐሊሉ ከሳልጥዎ ክእሉ ዋላቶም ሰባት ተታሕዙ ገለ ካብቲ ዝተዛረብዎ ኣብቲ ኤርፖርት ተቐቢሉ ፓስፖርትን ዶኩመንትን ገዛን ዝሃቦም ሰብ ከም ዝነበረ ኩሉ ነገር ድማ የሳልጡሎም ብቴሌግራም ይግበር ከም ዝነበረ ባይ ዘ ወይ እቲ ቴሌግራም ዝበሃል ቲንክ ናይ ሃገር ግን ግብረ ሽበራ ብጣዕሚ መሳርሒ ምዃኑ ሕጂ እውን ተጋሂዱ ኣሎ ኩሉ እቲ ሓበሬታታት ኩሉ እቲ መጥቃዕቲ ብቴሌግራም ኦርጋናይዝ ዝኸውን ነይሩ ይብሉ ኣለዉ How ISIS carried out the attack with the help of Ukrainians. Just a follow-up to that, why would ISIS attack Russia at this point of time? For this particular organization of ISIS is said to be relatively unknown. And let's not take ISIS as a global organization, but as regional organizations. And this regional organization has very little renown. Staging a spectacular attack like this will give them great recruitment possibilities. So they, of course, were interested. As for the Tajik participants, we know that Tajik fighters had been in Ukraine fighting on their side against the Russians. Though I do it for the very same reason that the person who was interrogated yesterday and shown on Russian television, one of the 4 gunmen, was asked, why did you do this? And he said, for money. This was not jihadist. This was not a holy war in Russia. It was a purely commercial operation. And the amount they were paid was, of course, laughable. It was $5,000. So, yeah, ኩላቶም ድዮም ዋላ ገሊኦም ካብ ታጂክስታን ትበሃል ሃገር ጎረቤት ሃገር ናይ ራሻ ዝመፁ ምዃኖም እዩ ዝንገር ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ዝገብርዎ ዝነበሩ ዕላማ ድማ ንገንዘብ ስለዚ ሓደ ኣካል ብዕላማ ወይ ንገለ መለ ዘይኮነስ እዚ ናይ ገንዘብ ስራሕ ግብረ ሽበራዊ ንገንዘብ ኢልካ ደሞዝ ክትከፈል ኢልካ ገንዘብ ክትከፈል ኢልካ ትገብሮ መጥቃዕቲ ከም ዝነበረ እዩ ዝግለጽ ካብዚ ኩሉ ነገራት ሓንቲ ደስ ዝበለትና እንታይ ኣስከ ታንክስ ጋድ ፀሊም ኣብኡ ዘይምንባሩ ምክንያቱ at the end of the day እዚ ነገራት እዚ ተጠምጢሙና ፀሊም እንተለዎ ኮይኑ ሙሉእ ኣፍሪካ ሙሉእ ፀሊም ሕብሪ ክፅረፍን ክዝለፍን ዝቕኒ ስለዚ እንተወሓደ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ፀሊም ኢዱ ብዘይምስታፉ ኣብ ብፍላይ ሃገራት ኣፍሪካ ምስ ፑቲን ዘለዎም ርክብ ክንርኢና ሓንቲ ቪድዮ ኣላ ናብታ ናይ ኢሳያስ ፕሬዚደንት ኢሳያስ መልእኽቲ ቅድሚ ምስጋረይ እዚኣ ከስማዓኩም እየ ካብዚ ኩሉ ሕማቕ ሓንቲ ነገር ኩሉ ግዜ ፅቡቕ ነገርካ ክንመሃር ስለ ዘለና እስከዚኣ ስማዕያ
David said a quote that is very, very scary to me. Okay. He said, I'm scared we're going to be the generation that loses God's favor. And why that scares me is because I grew up in this country where it was really outstanding to be standing with your God. And then it slowly started getting, maybe we shouldn't invite God into the schools and in the country. And then it started to go like, oh, you talk about God, you're weird. This is the truth. እንታይ ይብላ ኣሎ ሓንቲ ጥቕሲ ናይ ፓትሪክ ቤት ዴቪድ ዝበሃል ሓደ ንፍዕ ኢንፍሉዌንሰር ዝበላዩ ኣሜሪካ ሓደ ካብቲ ዝዓበየ ፀገምናታ ኣብ ዝወለዶ ዝረአየኒ ካብ ፀጋ ናይ ኣምላኽ ወይ ከዓ ካብ መርሕነት ናይ ኣምላኽ እናረሓቐ ስለ ትኸይደላ ወይ ከዓ ሕሩያት ናይ ኣምላኽ ወይ ከዓ ኣምላኽ ሲ ፌቨር ዝገብረልና ሰናይ ነገር ዝገብረልና ዝነበርና ኣምላኽ እናረሓቐና ይኸይድ ኣሎ ንኣምላኽ እናረሓቕናዮ ንኸይድ ኣለና እናበለ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ንኣምላኽ እንተሪሒቑካ መጀመርያ ካብ ቤተክርስትያን ምኻድ ተሪፍና ወይ ናይ ኣምላኽ ረሒቕና ኣብ ቤት ትምህርታትና ንደቅና ይንምሃሮም ሕጂ ድማ ኣብዚ ሕጂ ብዛዕባ ኣምላኽ ተዛረብቲ ኮይንካ ከምዚ ዊርድ ድሑር ዝኾንካ ፍጹም ዘይማዕበልካ ገይሮም እዮም ዝገልጹካ ሕጂ ስምዕዎ ዝዛረባ ዘሎ እዚኣ ኣብ ናብስና ተመሊስና ክሪያ ስለ ዘለኹ እየ Factor that I see with our history books in the Bible. If you lose respect for the heavenly father, then you start losing respect for your earthly father. Once you start losing respect for your earthly father, you have no respect for yourself. And when you have no respect for yourself, you start acting like a demon. And now I'm starting to realize that the Wow. እዚኣ ዘረባ እዚኣ I hope ነዚኣ ካብዛ ናይሎም መልእኽቲ እታ ዝበለፀ ክትዝክርዋ ዘለኩም ሓደ ሰብ ክብሪ ናይ ኣምላኽ ኣብ ሰማይ ዘሎ ኣምላኽ ክብሪ ከጉድል ተጀሚሩ ናይ ኣምላኽ ክብሪ ተዘይብሉ ፀኒዑ እንታይ ዝገብር ናይ ምድሪ ኣቦ ነቲ ናይ ሰማይ ኣቦ ክብሪ ከጉድል ተጀሚሩ ቀፂሉ ናይ መሬት ኣቦይ ክብሪ ናይ መሬት ዘሎ ኣቦይ ከጉድል ዝጅምር and this is exactly what we see ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ንኣምላኽ ፍርሒ ስለ ዘይብሎም ነቲ ኣቦ ኣምላኽ ኣቦይ ኮነን ሰበይቲ ክብልዎ ስለ ዝጀመሩ ኣብ መሬት ንዘሎ ኣቦ ድማ ዝገብርዎ ዘሎ ንሪኢ ኣለና ኣቦታት ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ዳርጋ ከም ጊላታት እዮም ዝነብሩ ክትብል ትኽእል ኢኻ ድሕሪ ነዛ ዘረባይ ዘይተዋሓጣትልካ ኪድ ቤት ፍርዲ ከይድካ ርአዮ ክንደይ ኣቦታት ኣብ ክንደይ ዓዘቕቲ ይነብሩ ክሳብ ክንደይ ካብ ደቆም ተኸልኪሎም ዝነብሩ ኣቦታት ከም ዘለዉ እዚ ግሁት ሓቂ ኮይኑ ዘሎ ስለዚ ናይ ኣምላኽ ኣቦ ናይ ሰማይ ኣቦ ኣምላኽ ዘየኽብር ንናይ መሬት ኣምላኽ ኣየኽብርን እዩ ሳልሰይቲ ደረጃ ላቶ ንናይ መሬት ኣቦ ዘየኽብር ድማ ነፍሱ ኣየኽብርን እዩ ንነፍሱ እውን ክብሪ ኣይህብን እዩ ምልክት ናቱ እንታይ ንርኢ ኣለና እዚ ሕልፍ ዝበለ ምንዝርናን ሽርምጥናን ንሪኦ ዘለና እዩ ንነፍሱ ዘይኽብር ድማ ልክዕ ከም ሰይጣን ይኣክት ዝገብር ኢሉ ንኣምላኽ ዘይኽብር ነቡ ዘይኽብር ንነፍሱ ዘይኽብር ሸይጣን ብኣካሉ ከም ሰይጣን ይኣክት ዝገብር ይብላ ኣሎ ናይ ሰይጣን ነገር ክገብር ድሕራ ይብልኒ እዚ ነገራት እዚ ኣብ ከባቢኹም ትሪእዎ ክትህልውን ተስዕሉሉ ክትህልውን ተስፋ ይገብር ቨሪ ቨሪ ዲፕ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ንሪኦ ዘለና ክብርታትናን ባህልናን ሃይማኖትናን ኣካይዳናን እንተዘይዓቂብና እዚ ትዕጫና ክርዳና ክኽእል ኣለዎ People around me care so much more about what God doesn't want you to do. How are we not going to end up in hell's fire? It's impossible. If I turn this light off, the room becomes dark. If you take God out of it, life ceases to exist. So how is it that we could go and openly talk about everything else they want to teach our children, but we bring up God and we're the outcast? If we don't stand up for our God in this country today, there will be no country tomorrow. Yeah, that's a very, very deep statement and or حسب تايز بزالله ብዛዕባ ኣምላኽ ንኣምላኽ ኣብዛ ዓድና እንተዘይመሊስናዮ ብዛዕባ ኣምላኽ ተዘይመሊስናዮ ብርግፅ እዛ ሃገር እዚኣ ሃገር ክትከውን ኣይኮነትን ከም ሕብረተሰብ ድማ ክንቅፅል ኣይኮንናን ስለዚ ናይ ኣምላኽ ግደ ኣምላኽ ክህልወካ ኣሎ ፈሪሃ ኣምላኽ ዝበሃል ዘረባለ ፈሪሃ እግዚኣብሄር ወላ ሃይማኖት ሃለካ ፈሪሃ እግዚኣብሄር ተለካ ፈሪሃ ናይ ኣቦኻ ድማ ኣለካ ምክንያቱ ኣምላኽ ኣቦ ኢና ስለዚ ናይ ኣምላኽ ፍርሒ ዘይብሉ ወይ ድማ እንታይ ዝብል ዘረባለ ብግምጣሉ ይሪዋ ሓደ ሰብ ኣቦ ናይ ኣቦ መቐረቱ ዘይነበሮ ናይ ኣምላኽ ኣቦነቱን ክርድኦ ይሽገር እዮም ዝብሉ እዛ ዘረባ እዚኣ ብዙሕ ግዜ እዮም ደግሞ ኣብዚ እዋን እዚ ብዘይ ኣቦ ዝዓበየ ውላድ ወይ ከዓ ምስ ኣቦ ፅልዋ ዘይነበሮ እቲ ናይ ኣቦ ፍቅሪ ስለ ዘይርዶ ኣምላኽ ድማ ብመልክዕ ናይ ኣቦኻ ኣብ ገዛኻ ዘሎ እዩ ኣቦ እንታይ ዝገብር ቀፃዒ ስነ ስርዓት ኣትሓዚ ተልእኾ ናይ ኣቦሲ ወይ ስራሕ ናይ ኣቦኮም እዩ ስርዓት ዘትሕዝ ኣብ ገዛ እዩ ዝኸው ስለዚ ኣምላኽ ከንታይ ዝገብር ኣምላኽ ሕግታት ኣለዎ ልክዕ ከም ናይ ኣቦ ባህሪ ዘለዎ That's why ድማ ወኣምላኽ ኣቦ ይንብል ተደውላ ኣደ እንታይ ርህርህቲ እያ ኣደ ደንጋፂት እያ ዛትማ ብእግዚእትና ማርያም ኣብ ክርስትና ብእግዚእትና ማርያም ኢና ንገልፆ ነደ ማለት እዩ ርህራሄ ስለ ዘለዋ እቲ ርህራሄ ግን ምስቲ ናይ ኣቦ ፍቅሪ ናይ ኣቦ ፍቅሪ ናይ ኣደ ፍቅሪ ዝተፈላለየ እዩ ናይ ኣቦ ፍቅሪ ሓያል ንክኸውን ሰብ ፅኑዕ ክኸውን ትእዛዛት ሒዙ ክኸይድ እዩ ዝገብሮ ስለዚ ኣቦን ኣደን እንተዘይየላ ኣብቲ ገዛ ሽግር ክፈጥር ይኽእል እዩ እቲ ናይ ኣምላኽ ክብሪ ስለ ዘጉድሉ ዘሎ ናይ ኣቦ ክብሪ ኣጉዲሎም እቲ ዝነብሮ እዚ ምዕራባዊ ዓለም ንሪኦ ዘለና ድማ
ሕጂ ንሪኦ ዘለና ውፅኢት እዩ ስለዚ ነዚ እንተቐዲሕካ ነዚ ሂወት ናይ ምዕራብ ዓለም ልክዕ እቲ ዘለዎም ፀገም ክሳገረካ ኣብ ምዕራብ ዓለም ፅቡቅ የለን ኣቦና ኣደን ብሓደ ዕብዩን ዝተማሃርዎ ብዙሓት ኣለዉ ኣምላኽ ዘኽብሩ እውን ኣለዉ ግን ብዙሕ ሰብ ካብዚ ኩነታት ዝርሒቑ ኣብ ከመይ ዓይነት ምንዝርና ኣብ ኦንሊ ፋንስን ኣብ ገለ ንውዕል ኣሎ ምግላፅ ዘድልዮ ይመስለኒ ናው እታ ናይ መወዳእታ ክፋልና ንሪኢና ከምዚ ዓይነት ምስ ሰንበት ምዃኑ እውን ኣገዳስነት ስለ ዘሎ ሕውስ ቀብላ ነቲ ዘጋጠመ ኩነታት ኤርትራ ምስ ራሽያ ኣብ ዝሓለፈ ብዓለበ ዓመት ኣብ ዝነበሮም ርክብ ክሳዕ ክንደይ ፊት ንፊት ምይይጥ ገይሮም ከም ዝነበሩ ራሽያ ድማ ንኤርትራ ብዘይ ከይለመነት እውን እንትኾነት ናይ እኽሊ ሓገዝ ክገብረላ ብወለንታ ብናፃ ከም ዝገበረትን ንባፅዕ ከም ዝኣተውን ዝከር እዩ ስለዚ እተን ሃገራት እያተን ኣብ ካልእ ዲፕሎማስያዊ ወታደራዊ ፀጥታዊ ዝምድናታት እውን ክኸዳ ድሌት ከም ዘሎ ግን ራሽያ ኣብ ዲቕ ዝበለ ውግእ ከላ ካልእ ስጉምትታት ንክትገብር ዓቕሚ ከም ዘይብላ ፍሉጥ እዩ ወይ ከዓ ግዜን ተበግሶታትን እውን ከም ዝሓፅራ ፍሉጥ እዩ ንመለስ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ነዚ ዘሎ ኩነታት ብንጹር መልእኽቲ ሰዲዱ ኣሎ ናብ ቭላድሚር ፑቲንን ናብ ህዝቢ ራሽያ The President, His Excellency, Mr. Vladimir Putin, President of the Russian Federation, Asmara, March 23, 2024. Your Excellency, it is with deep sorrow that we have learned of the horrific and tragic terrorist shooting at a concert hall in Moscow by terrorist groups, which claimed the lives of more than 60 people, leaving more than 100 injured. On this sad occasion, I would like to convey, on behalf of the government and people of the state of Eritrea, and on my own behalf, our sincere condolences to you, and through you to the families of the victims and the people of the Russian Federation. Let me also express my best wishes for the quick recovery of those injured. In this difficult moment, we strongly condemn this act of terror. Please accept, Your Excellency, the assurances of my highest consideration. Isaias Afwerki. ኤርትራ በቲ ዘጋጠመ ኩነታት ፕሬዚደንት ኢሳያስ ብሽመይን ብሽም ህዝቢ ኤርትራን ብርቱዕ ሓዘን ከም ተሰማዓናን ናይ ብሓቂ ነቶም ሓደጋ ዝወደቆም ነቶም ዝሞቱ መንግስቲ ሰማይ የዋርስ ንስድራ ቤቶም ድማ ምሉእ ፅንዓት ይሃብ ኣብዚ ከቢድ መድረክ ኤርትራ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ጎኒ ራሽያ ከም ትኸውንን ኩሉ ዝከኣለና ክንገብር ድልዋት ምዃናን ካብዚ ወሪዱ ዘሎ ዓዘቕቲ ብቕልጡፍ ካብኡ ክትወፅእ ራሽያ ትምኒትና ንገልፅ ብምባል እቲ መልእኽቲ ሰዲድዎ ዘሎ እዚ ከዓ ኢትስ ቨሪ ኢምፖርታንት ኣብ ዝሓለፈ እውን ፕሬዚደንትነት ናይ ፑቲን ኤርትራ ብክብሪ እንኳ ሓጎሰካ ከም ዝበለቶን ዝምድና ናይ ክልቲአን ሃገራት ኣብ ምሕያል ዓብ ግደ ክፃወት ከም ዘለዎን እዮም ዝገልፁ ዘለዉ ስለዚ ኢትስ ኢምፖርታንት ከምዚ መድረክ ከምቲ ምዕራባዊ ዓለም ዝኮንንን ዝፀርፍን ዘሎ I think ሃገራት ኣፍሪካ መብዛሕተን ወላ ናይ ኢትዮጵያ እውን መልእኽቲ ነይሩ ናይ ሳውት ኣፍሪካ እውን መልእኽቲ ነይሩ ብዙሓት ሃገራት ቀልጢፈን ነዚ ኩነታት ብምርኣይ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ጎኒ ህዝብን መንግስትን ራሽያ ጠጠው ክብላ ክኢለን ኣለዋ እተን ግሎባል ሳውዝ ዝበሃላ ሃገራት እዚ ኤግዛክትሊ ዝርድኦ ምዕራባውያን ሃገራት ግን ኣብ ፖለቲካዊ ኣጀንዳን ሞራላዊ ሱፕሪዮሪቲ ወይ ከዓ ልዑልነትን ስለ ዝኣምና መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ናተን ክኾን ከሎ እዚ ግብረ ሽበራ እዚ ኣብ ዩክሬን ኣጋጢሙ ነይሩ ወይ ገለ እንተዝኸውን ነይሩ ሙሉእ ብሙሉእ ቀጣፋይ ወላ ካልእ ናይ ካልእ ኣነ ዝገበርኮ እናበለ ከሎ ኖ ራሽያ ገይራቶ ክብሉ ፀገም ኣይምነበሮም ወይ ኣብ ኤሮጳ እንተዝኸውን ቀልጢፎም ናብ ራሽያ ከፀግዕዎ ኣይምተፀገሙን ግን እቲ ዳብል ስታንዳርድ ኣብ ካልእ ክኾን ከሎ ዝገብርዎ ኣካይዳ ሓንቲ መራሒት ናይ ኢስቶንያ ድያ ገለ እንታይ ኢላ ነይራ ወግብረ ሽበራ ኣጋጢሙ ኣብ ራሽያ ግን ካብቲ ዕላማና ከሳሓተና የብሉን ከመይ ጌርና ንፑቲን ንስዕሮ ኣብኡ ኣተኩሮና ክንገብር ኣለና ክንስዕር ኢና ክትብሉ ክድምሰሲኹም ንሳኻ እኳ ኣብቲ ዶብ ናይ ራሽያ ዘለያ ስለዚ ገለገለ ሃገራት ዝኸድኦ ዘለዋ መንገዲ ናይ ብሓቂ ዘሕዝንን ዘሰክፍን እዩ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ብሰንኪ እዚኣ ክጅምር እዩ ብምባል ብዙሓት ኣብ ትዊተር ነዚያ ሰብ እዚኣ ዝምዕዳድ ተፃይኑ ጫቑት ዝኾነት ሃገር ሒዝካ ምስ ዓቕምኻ ዘይኮነ ምፍካር ልክዕ ከምቲ እስራኤል ትገብሮ እውን ፈቐራ ከነጥፋኣኩም ኢና ንራሽያ ኢልካ ትዛረቦ ንቻይና ከነጥፋኣኩም ኢና ኢልካ ትዛረባ ዓቕምኻ ዘይምፍላጥ እዚ እውን ገለ ኣብዚ እዋን እዚ ዝረአ ዘሎ ካብ ክውንነት ዝሃውተተ ፖለቲካ እዩ ሰብ ናይ ሎማ ኣርእስቲ ኣብዚ ክንወዲና ኣይ ሆፕ ገለ ነገር ተማሂርኩም ልኹ ትኮኑ ፕሊዝ ጥንቅቕ ኢልኩም ኪዱ ዘለናዮ መድረክ ቀሊል ኣይኮነን ብዙሕ ምትእኽኻባት ድማ እንተተጠንቀቕና ዝሓሸ ኮይኑ ይስማዓኒ ናይ ሎማ ኣርእስቲ ኣብዚ ጉዳይ ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኣብ ካልእ ኣርእስቲ ክሳብ ንራኸብ ድሓንኩ ንብለኩም ደገፍኩም ኣይተቋርፁ ምዝያለ በዋኽገት ኣብዚ ዓለምና ብቕልጡፍ ሕምባቤ ብቴክኖሎጂ ኣብ ትጓዓዘሉ ዘላ ብኸመይ ክንዕወት ንኽእል ዝብል ሕቶ መጀመርያ እቲ ቴክኖሎጂ ናበይ ገፁ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ኣርቲፊሻል ኢንተሊጀንስ ብሎክቼይን ከምኡውን ሮቦቲክስ ኣብዚኦም ዓውዲ እዚ ብንእሽተይ ገንዘብ ኢንቨስት ክንገብር ይጀምር ንሕና ስማርት ከይንኸውን ንኽእል ኢና ኣብቶም ስማርት ሰባት ዝሰርሕሉ ዘለዉ ኢንቨስት ተጌርና ገንዘብና ግን ምስኣቶም ክንዓቢ ንኽእል እዚ ሓደ ብስሉን በልሕን መንገዲ እዩ ካልኣይ ኣብቲ ዘለናዮ እዋን እንታይ ኣሎ ዝዓቢ ዘሎ ርኢና
ንዕኡ ክሕግዘና ዝኽእል መጽሓፍቲ ድዩ ኮርሳት ድዩ ክንወስድ ክንበጋስ ኣለና ቴክኖሎጂ ንኹሉ ብናፃ ብቐሊሉ ከም ትረኽቦን ገይሩካ ስለ ዘሎ ተጠቐመሉ ሳልሳይ ድማ በታ ሓንቲ ሞያ